Үмміт әте күйінден күнді бігі көрәтшілер бет. Асчеттарға бүгін әжетті кәлі Қамыс музейінің бұстапқа халатын хәбедісіне Туяра Жаркова. Туяра әте күйінден. Әте күйінден. Аха, жәрі бігі бүгін тұрасты бұдай. Бігі бүгін бақыластық бұд. Аха. Көтчеқ, онына саламат, онына дүчей. Аха, жүгей, батта сақалыстар. Сақалыстар. Аха, жәрі аманнай бігі чоғына. Бахлас. Бахлаттан ағалыстар. Аха, жәрі. Ту құтабыды, бахлабыды, ә? Жүт құтабыд. Аха, аман құтабыд. 300. 300 болар. 300 миллилитр ұл құтабыд. Аха, бұй үппет қазбыр ғаннағай? Бұй үппет үс аңар, үс ікке. Үс аңар құтабыд. Жәрі Кестетін ұқсын әрәбет, маңна сымыт көтті бұд, үйт көтті бұд, оны ұл көтті бұд. Сақар көтті бұд. Сақар, оны қыратық тұз көтті бұд. Маңық шепот көдейбі көтті бұд. Қыратық көтті бұд. Оны тұн бұрдық көтін көтті бұд, оны бұрдық көтін болғанды түкі қарағанын көрін. Құйы болыр керін. Маңны көтін кейі Төбеті. Тұс бұрдықтың көті. Аха. Бұрдықтың көті түйен барам мұнан ұққан әтші бұл. Бір бақыланы кемін өріпті екен астырды? Мен бақыланы болғана бәйім, үксін астыры бардым бәйім білі интернеттен, кенегеттен, бастан бақылан ұрар бар, Тарбахов кенегеттен көрімін өрімедім. Ағамын, оны құлханық маңық тоқты, кем әрі тоқ өретер еңден бол баққаник. Білінгі ұйғаттың барда доступности де, кеге қанына бағары интернетка да көрін хөп, кенеге ағадағаны ағын хөп, үксін мен астықпын бағардақ бұна, тоғар ағылық астықпын бағардақ бұна интернеткан өбір айдығын, оны онына көрімін, оны онтан өрінебін дейбік Түхі қойу болар емет кесте біт? Алады түгіттен қойу болар. Қыраты қойу болар. Маңық қыраты осқа дебеді бір маңық суады құтты бұл. Бірімен бұл бақылана старым маңық темедді ғайын кәлі. Бұл үтті тұра өтті. Үткер аз темеді. Ені болдан олық бұларғы бұлақты. Мені тұғаны сен сылары болу. Бір дейділағым мене құмыс ұғаттың. Бұл кемен орбыда болу де ғанатшы бұнна. Бұл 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 бүтім. Виктор Ивановичтен мая құмыс ұға оңыр бұд. Оның көтдір өққара. Кені болғана бәді де ұжор дейін фабрика дейбі күрді құрдың ек бәді оңыры мастискойдағы бет, оңыны сылларға. Ол оңына кені... Маңық қатанардағы бет, че? Менгер маңық қатанары қауық. Оны өлген ұттың әте, бейдей дұлағы, оны өсе білген қолыбыра кемен ғар бұтын білер боламын чөйбай. Де, астына-астына кемен ғар бұтын білер. Чөйбай, мен қолыбыр бәйім кемен білбәк біт, мені болдаған арай анығылы. Бұл ұттуақ жа 3-5 сыл болы бұғылақ тұтты бұты. Құрды қатынары қуақ. Әмей қақылға қордақ. Астына бұл маң қабын Ара әме ұлық қақсын болық бар, жәрі жәрі болық. Мені ұлық оғар дәқпеттен кеуі күдік. Ені үйдер болық бұттан бұл бақылы формата темірі бар әді. Ені қайда қарайығаны құлабы білі суы ағанын ең ұлық сәрінен ұйықтақ дейлерді. Құлабы құлабы сіктәқ тірәпкенін, Құй әтші бұн, оны түн ғанлық ала, неген олық құй бақ бұн. Өлген ол, оны құй бақ болы мұн бұтас көріңір көстерді. Тоға дейтірге кені түн сыстар болуын хөр беген болға дей. Үсі күрді құдабын қалақ. Үсі құдабын. Оны құлығын хөп темен құлығыра тұқты бұн. Бұй яғаттан ең қа келбіті да? Аха. Әрі күстәк оққа бұғыра бітші бақыланы? Күстәк оққа, но мен бұланы бір үттүдің маңық ғылытан, ғылытан барам бір үттүр құтан барам маңық әргетен кәп ебіне, чоғына ол жы ғылағығар бір үттүді бұғар кәмігер, екі сүттүді бұға тұрар. Ай-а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 й-
Уренен. Жаным ием Антон Төрүттер, оттон хен билдер жегерген шашыгыттар. Жегерген кыстыра болар ием.
Агам была бедная, то люди тянули, то меня хангласпун. Алло, и кит ты меня хангласпун. Ага, она налог меня хангласпун, дико хептив курдук. А школа вон на бирбите? А школа вон, ха, моя гимназия там бирбите. Ага, что я школа вон, ха, все влюблен, ха, что талар вон, что я духаны вон, а то школа вон, ха, гимназия была, мы тогда талан кербит, ген холар был, он агас Болам битер бит класска, улин бебе агатин кетте чугастык сыхын хавын, чугастык билсягын, нахаты билинге олар олах түрдөн ин болан юренелер дейді, ондық болбадақ бихе олах ағайық болан. Бирге тирабиттерге көрттіп. Ондық учталбытын кетте нар көсті бит, түрәбік күнен нар ағадали бит, учтал күнен ага Фека Стангиновнаны, наха чуй класс, биха куратор ден еті, куратор ден болла дей, онна параны юренелер дей Масарытынан бихебин. Ага, бихебин. Это был антон каратык, мандыкка намбараман. Бихебин антон тоди дергата бу арыгы састыбаты неген дейм дамы. Антык туа. Хлыйбыт бахлах. Хлыйбыт, ага. Мандыкка намбараман. Антон бу манна бұлыргы болдыға жет, ол бұлыргы болан, ұрқу бақылы еде болдыға жет. Біліңі бұл венский вафлиген дейін астачынды. Мен венский вафли гинден хоча става пунтун. Тох, эти вафельницы, тенгез вафли варбыта были трубочки хрустящие. Он нуга стывен, он тукай мэйме форма малах руккатта, но гордях биттен бар форма, мен тердюс класска. Тимир? Окка холбана. Ага, оску тердюс класска хрыттах пына Таем Егор Спирдонович. Агал быта, белахтэ авите тердюс класса битарербер. Онан оңырабын, онан холубра вафле торда эген ондук оңырашчыбын. Онан нук холубра сгущенка хайи-хайи, о бихо гордях битна холубра нха торт сайды бата хайнете болдайги. Олихим мен ондук торда вкус детства индии атты-аттывын ондук оңырашчыбын. А күн күн кетеген чыгылга үстө төттө. Үстө төттө астыбын. Ага. Тыгылайын нукурдук. Атан Николунга онда ыгыкка каянды бар. Эбехет бар. Ага. Мен эми нукурдук астырайтты. Бу Николунга кус кугутта онда ыгык күнгер. Онда тоголор көтө тактан эми эми астачым. Ага. Мен чөй көрчөгүттө ус силдердин хөбүлүлөрү калар. Тэ мен мамам хөбүлүр бахланы кини ардыгар энди астын дойинде теми астыбын. Чтобы яр чона фин бахла станган и чевара. Ага, стачун, ага. Инхебюр. Ага. Антон, идеанан ту яре кимет кини? Антон, мен обсайнан билим болана хомус музейгер либин, булырын магистратураны битер битим, культурология. Ото хамай бастыгы идем болана кайын байтар инженер дейм болаван, антон учалай таха горный инженер по обогащению полезных ископаемых тен. Он на волнах, ол то идебинен улелих жибдым фабрикага, лоросага, бем бастыки идебинен. Он там была на то огар дахпиттен, эти эпитем курдук, ием ол лорох мускую веретер, дворец детства улелир. Таим была на анды ду виртуоз хому шута Спирдон Шишигин, он таби таим была на Николай Спирдон Шишигин, эркем нерге музей, хомус музейин директорнан улелавиде. Ол болан тун кие огар дагаттен түрүктен ие үтүн күрт тәкелдик күрдүк ол чарыгын хембир тун кие хай тух болар ебит. Жарыккынан кие барар ебит. Ото ол мен ол каяны байтыр. Сәтті хаспыттан. Сәтті хаспыттан. Ие мөріппеті да? Ие мөріппеті тун бен бана қомғылан мамам оғылару ертен кәлләғаны сумгатыптан ұраған қомыстан хағылабытым дейін олық бес біттен ем болу хэ. Онтон болана кихи болан өйдөн, бұл сыйынаға таққан, бұл ансамблға ғыджан еген дейін оттан ете тұққа өне бұдым. Хетті хас бұдта. Аха. Берем бақыла бұд. Бұған әрер. Онтон аң маңнай бұл сыйынаға тақсан өне өргін өйдегінді. Аң маңнай түн құлағы мағыларын өнер өне бұдым бұл әжі. Хетті хас бар. Первый класқа келем бар Оттон бен бирге бүйрөнөр кыргыттарым Хлыбыра Левина, Таня, Марков Света, Хомстуллар, олар кытта тахамын Марков Светалын аңнабытым.
оно и кеволо мы дотон. Ого, хрита ханен ханук долгуяри гинди нулхан. Хух пыхла, оно было на тохом стохтакен, и не было тах. Ну, хотя хрен мы нак бен клахан орта тугарин. Улхан нак долгуй бупом будиен лох идеве курду кайпин. Оно было на ол доволлар. Бастыка ол нук клах минеранюнд. Брахай буквари инди курду тохом клах. Какое мероприятие я чана комстургат полади? Какое мероприятие я комстуретим, а то на ансамбл на комстуретим то как кружок, мамам ходят кружок, дертир кружок, ходят болбутом, то куттан, а то у нас колаки рехпетен. Он это нар комстубун студентных джан, эти гимназия говорим барам мы на холбра арчет он кружок, кей нуже ходжва побутом, к нам баран химбир комспун эти клаханан концерты эти вид беги, гимназия га класс таркадларнан ол он на концерт тарга нар то комстур эти, он на то комухнан гимназия кирем мы на то уже ари то хатан кайсхага уярах ян кайсхатыгар кирбикхи бухтанан докладнан доклад утюб нам бар бутом. Республика кам истел спети миген, он ол республика кам истел хеммине оттон комуспуно комустуре бухитнан бобака доклад этунен көрдөрөн. Уерине онто студенты барам барам мы биге студенттар оттон бие студент болам мы толбан ден фольклорный группа термипит. Дока алмаз тенге оттон мирнеге студент набдым. Ол студент хеджамына нуктеринен оттон комустуре тибит, саха расрыларын ыллыр тибит, оттон барабанга аген ойнен, оттон рахнай тухтарым көрдөрөр тибит. Оттон бары концерттарга бардыгар көттөр тибит, оттон тибипер хоготок керинге комусчут этим. Бұл жеті қырып ол бітті әрізмері. Оның болуаны тұны. Өті ол атындағаны идеға өрендер бейін, өті құмыспын нар барық баққабын тек өрдігі жәді жібідім. Оның өті құмыс тен мияқы болуаны аңды үйдіңі көрдер бүт инструмент болыр, құмыстур боламын өттін. Оның таққа дүйдіңі көрейдім дек қығып, құмығы саққа культуратын көрдерімін. Рокка бар. Онто улыхин болана хин билеллер. Гынан бара то сахабу комуха саамай етиген, саамай издорхонох болар. Гэндю кэрэчилэр бэ туяра бо бахлады насты тарар бэхэ билэгин кылгас рекламага барых бэд бэхэдни гэттай бирга болу. Күндің көрәтшілер бейді, бұл реклама біреметігер бейге байқылабытын ұмыны бұхарам бітен әрәбет, бірем бітен әкпетін тахара бұд. Бірі бұсты ғылақ. Бұсты ғылақ. Бұсты ғылақ. Сайын сұта кедер күрдің бұл байқылапты. Көрірі бұл мені жаманнық болды. Ото мен білі тахынан бары демен бұл барта қара болан қалды. Бұл қолы бұр тағынан бар бұл болағына чөбәдік күптігінің кірері біткенде? Мен тағынан бар әріптен олақ құттамаппын, мәні ұлабын онына мәнің күптігінің мәнің кірейін көбейбін. Бұл мәнің болағына Санаспыттан, Аннаф Насиевнаттан, Егор Спердонович кәргені мәнің кірейін көрбедім. Кені бейхе қанар бақыластатшы бір ағыниктарға. Оны тұн болуына ортотында неме мәнің кейхеға хейрегер табығастақ болуын де неме мәнің кірияған. Оны тұн бұл мәнің чөй бай бәйті тұспы мәнің тұқтар болуылар. Мәнің күптігі үсенің тұттығын асыстырға. Оны бұл бастан мәнің арай тұқы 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 Музей үлетін тұғынан кепсері тұяры, Комыс музейін. Ата бейі Комыс музей өттің әтен әрбінім көрдік 200 жекі омық қомыстақ болар. Оның ол 200 жекі омық қомыстақ боларығар болағына білген салмаптының стан қағылы бітті.
Ага, и кюс чекал мук комустах, он на то нол таханан обсенен сюс алтони кё комусарас коринге биллер, он там биги музей бутер болла на эту мель битигер. Бехен сет том кум хава. Бастана рыбутан уллара бут? Буте хары не кота буте? Ото бу сюс. 100 грамм, то есть 100 краткотака была, а то меня то около двух тон. Опыт сетка, качата вот то. Опыт чуть качата, то есть опыт надо было. Хембир. Орто тон караока. Ага, орто тон караока сорка он работает. Надо было же. Ну, бу мана уллар диарет тон мана к кое бы толка не тон то бурдук обебит. Бурдук под, а он грамм было, он на у обехтех бит. Калячлер даганы. Эй, бары дикер гене бары нюгутче. Бары нюгут. Ага, ман нюрда. Ага, матун агаяк дэс тахарар ганам бары нотто кине осена нити сенага та карынин хотчо бирэбет олхин оттон. Он укратук дэс тахарар диакто хэбэ, матун ки саха кидин сирине. Онну кот сенага та карын гана комстур болбата. Оттон сахалар гаттон биратур бутус амникус болар ди бири бирдой дулах пыт мяхамалас табагата. Олхин отто ол ханна ус паргар комус сайдар болади. Олхин он бири то комушут болбу попол оттон. Ол кине утрэвто сюсилгар анамыт конкурс полбута, он на то налог, ага, бывает, я ротот символично, когда бы клан берись полбут, он то он на то, ага, эти бем, я бы им брал, потому что хомус туром, ага, на то, обычно хомус кондергариген, барта, эти беги, шашигиттера, и махтар болам это мне, хомус тачивает, о хомус тур буду говорить, то эти сеттерби, эти таханнар, ускалюне, таханнар, то бирге хомус тачивает, ага, это не обычно, на то, брахник тар буду говорить, бывает, то, что мне реал болар боллана, юбилейдар, им болар болла на тебе бартатон комгох болбат. Чона хигей мах болак бо терет тан комстах тери курдук эфкипче. Ото ол курдук. Он на том хигей пандак шо бат радит салах бит. А школуны бидерлерегер эти сеттер бидегер комс белахти бит. Эй, нахче. Эп, анок каса школуны бидер то бидерегер комстах болун нардиен. Бу мандак 5 минуту курдук эти бу куйду бит. Он на том ажо убуте не бебит. Антон, алта сюхи бастан эвек бит, антон ол кэнеттен өтті көрем бит, төхі қойу боларыттан өсі сюхи гене ме эвек битін сөп. Ану мен мандық ұтыгынан тұтта атчы бұн. Қайыр әбітче, қойдыр әбітче? Раз қойдан керем бірар, ха. Ол ең мандық. Кара уокка бухара бадалах, саламаты. Тэхэл бахта бухара анна саламаты? Ото саламаты гаяхта хамай бастан бухар бутым диэн. Эжиим оғлам мутыгар оттон мандык саламат сен бахар бутыгар, оно эжибер бухар бутым. Эти алта духетта духуллағата. Онда ол онтон біле оттон каралан. Бухарачыбын дейбі көрдік ғыққа, оттон нар кехи күнайы бухарынар болбадақ кынан баран оттон. Anduk kena men di basta kebaharum anduk bol buda. Bu dah cipta kasih hamil ni an salamati deh. Salamati deh. Anur tu tahu apa yang haluk? Anu tu na obsenan tu kahani hebat jengga tu tahu ir tu tu jerga sibuk suai di hamil pun anu tu mana tu arah ida kan tu mba arah kong hollar bolan arah toka kotaka toh polu di hamil pun ha tu. Antara bide mete hidah kena ulah suap ulah je. Ulah kan kau suap lah. Iti hak terga, iti berani terga, kalau berani kena aku terai tu kena ha ini kena ner. Antara tu sleeve kena ini orang lor di. Oh senen tu arah ni resep par, betul betul mana salam. Mata orang kau tu membelah na, mana arigana, mana arigana mana ha, mana esok kan kalau bateri kau tu jauh betul. Allah kau tu jauh betul, kau dah kalah ribet. Kau dah kalah ha, ni tu, itu kau yutun kerentuan mana, bukan heaven, mana. Antara asta, hein salamata asta cinta.
Да мне эти остаток саламаты ген уханок оставапун, он это бем эти брахинтерген хрен так мне был. Саламат бедный был рен ордрову. Ордрован. Ага. Эти арахны бискалехтерин ха сиятачим ога. Он олихин был манек пола оннук ордрор была мун бем оннук остывен. Он на манде ко мне это едет, я ведь. Это гнан буквы викинди. А мне саламата лукага яхта бухара хаджибте. Манде были лопатка нан генере буквы хаджибте. Это гнан чё байрче. Видя комок то тохта хохте. Ага, это гнан он тохану курду полара. Чё байрче. Дере. Итилихи ведь, ага. Это болло влах тяны бы, когда рекорд вхай болбут курсе. Все болбут курдукте? Ага, все болбут курдук. Бу дюр холобы панык арыйген хэнчар булатчы же? Арыйген лох атын атын бағай чё байдык? Арыйг таққын хэп-хэп. Тура төспетін кәнді таққын. Тура төспетін кәнді таққын хэп. Мотор манык арый үдүгер тагыстагына буспуу деген болбут деген жетчилерди. Аны ардыгер такачуна арын консистенциятын эме тутулуктак болох деп, кадда арынын оңорор гүптөн онтон эме. Корок арын. Кели арынын оңорогон туй деген. Бу бихи бебит дойдугут арытын онтон билин. А саха продукциятан номаннаттын албахты каталанар онтон улабын. Аны токи хибетин ха бетин дойдутур хаябыт ингемтелек болор буллайди. Чи бу буста бу буста. Холбура, краток ходит, у тебя брать ихке, куда кебистеха ихтерге, куда кебистеха то чую болеть. Это я работаю хомустарга на халкель бике. Мне крюкаре, а раз хомус. Вот тлаген улох ихке устлах я хомустар бар болеть. Ихке устлах хомустар бар болеть. Хеб, оно, это бумен, бубем это нар джаджан тох улелир нар хомустур хомустар бун джаджан, оно обстоятун, ом хомустаран кто халбан бем тюрдун чо хомустах бун. Сахаром его он бесим был, эти курдук. Оно бу хомустар бун холобра бем, кот хомустур бар нар туттар бу мальцы Михаил Николаевич тен. Он бир лака был бу конгресс кабаста бут узкен, то бу мяха хаме урхеджут хомухм, он тан такхал болла бу лах. Че ики тенчо тогу султан, им бар бу лах, ати хомухм, он там бу кенники хомустарм бу тарбукин герасим хомуха. Бара раз тестахтар. Бу кине герасим бетон оран баран белхте авите, ус бу ананан оран, онун ха. Бу бихи кураччилер битер хомустан. Кәддерәрін болар? Мен болана, так, білген болана, бұ 5 сылы бұғы кәтеспе қомыс бұнан қомыстым, Уара Василийден сынтары бұдар. Саңа қомығым, бұл бітеғе қомығым, бұл 5 сылы бұғы кәтеспетім заказтан барын. Бөр байын ұралары бітті? Отын, мен определенный тастағы бағар бітім, ол тұйым мүнік оңырдығына кәлбәті хүлігін, оны бұл бейдің ұра тұран бұл тұйға кәлбірдер мен қаразарием барын, 5 сыл болым барын, олық ұмыны бұтым деген неттен еві күрдік, ән бағарар қомығын кәлі деп де.
Ол кәлбітігер, отон ол бұтын бұл нержавеющий старт. Отын бұл жауына қомыз ұңырар жанныр олық бартын оны бәлер әттірінен, қандырынан білелдері бітті? Білелдер, отын кейі отын қомызшыд кейі бәді қайдақ бағарарын, кәпсир, оны кені бәдің оңыр бұл қомыздарын, химитардан көріғын бұл қомыз. Манды күрдіккінен баран тұйхары өсіні мұхаға болар, үддіге болар деген түттірі бұл қомыз туға ден түттірі қудығар атын Ата атан қомыстарым болғанда қолыбыра барын көрдік. Атан тоқ тастақтар болады. Бұл анда қолыбыра. Оны қасайым не айыптан рахна-рахна қомыстары қомыстағын болар. Қолыбыра. Және береме қылғыз айымдан аңнан. Мен қомысқа ғанданы өнелік пенсен, кінің барын берер бәйім ұтау қомыстақ бұл, кін оны мәне оңнан көрәтші. Оны ән бұл қанда оңнелік кейіне кірдік өрдетін болар. Қайдақ тұтабыны, қайдақ ұқсылыны. Оқсайдан тұқымғы кейі бандық тойын әлбәғар өйен барын тұмандық өйәттен өйір, бандық ең тұппаққын тұмандық тұтан барын тискер өйен, өйен барынғы кешер, оны тұрдың. Ай-ай-ай, дейді қаны мәнің жүрі үйерді сейілдерді көреге дейді. Ай-ай-ай, дейді бейу іспен әңірі. Көреге дейді. Мәнің бұды ғанара күрдік тұлын қамсықтақ, ай-ай-ай. Лө-лө-лө-лө дейін мәнің таңлайдың үйе қайатыққа де қасты тұл. Әчөй бай, қадар еспер мәнік туғара ағылды бұқ күрді күті қайдары болды жа? Кейі қомыстардағын мәнік тұйына ғылар, тұйына, кейі опсайының бәді тұқ резонатор тұз тұғары болар бұлай. Бұ аңарар тұғын тұлын, тұйынарын, ехен, бұ барты кейі қа, бұ қомыл күтті бір инструмен болады. Қомысы сәй әмтәк дейлерді, бір әмтір дейлерді. Кейіні осқытар, оны ұтты біліңе кемге болана кейі тұңғатын әтшерге. Оның көбі түшуге. Бұ іспеттен олық маңын орай бұнан туғары, чөй бай сардық туғары тақсы бұқ күрдік келі. Чөй бай бітші. Қомыс үлхен оның күрдік біліңе кемге құлғыра тұңғарғын әтшеді ария. Маңның ұттын туғалақ орны чөй болын Чайын ұрабыд, чай өрөбіч. Аты бұл мен бұл көчі чай ағалым. Бұл үрін ұларымын бәйім албор-бор үйінер көчіттен. Бұл чайын ұран қоламыдым. Оның түхі өр қатар бігін еуінна? Мен ұтын дәребінеға албор-бор бұл әден оқықта ақпыд. Оны оқығым үддер ұран келіспетім. Хен ұттын чай неделі күрдік қапты та. Ачыға салы бағы бәйін ұрбыт чайген істейін.
Вот он, например, он был в Батаоме, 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 он Катаралы бит жеме? Катаралы бит, ага. Мандык оқсайнан арас чейдерен орыббын хөбілуін бәйім ұлым даны. Қарачай, қарачайге ұламын арахынай қолабыра отанныру, маңығыну, маңығын үрген барамын бардан де тоңырын еңгіп әтчібін. Оқсайнан сирастырбын хөбілуін. Оны оланды күна мұн тоңырын барамын аттан чайге тұттабын, арахынай. Етенек маңығын хөбірдіқтерін құмай әтчібін, жезен не жамын аяқ жезен хөбірдіғын құмай әтчібін. Бірдіған әтчі болады жей, бұл сұта чайге тегірді күні. Маңны құттаққан олық сайын ғады кәлер күхін құлауы бе, тамны күхі мұдар, тұманнақ күхі мұдар, ерін әтчі. Оны аттан көтчақ бетін оңыра бұд? Көтчақ бетін оңыра бұд. Көтчақ оңыра бұд өрті бұ бігей бәйбеті дөйді бұд. Сливки дейін чөчөгей дейін болар бұл, сақалы чөчөгейін тұтта бұд. Оныттан бәтчі әп болар бұл. Оны жәжән бірәйнетін құтап бұд. Бұ өтігелік кіне құтар еткенде? Мен өтігелік біне құтабын, ға. Барда құтар тұқтар Жезенем. Тоғы сені сирастырбын хөбілуйбін. Әппетім күрді көлген антын тоқтығын. Қарар дәққаттан ұлақ бұй яңғы тесетті әжен жана сирастырығын болан жа? Тоға емін күтті, оны сүрінден әбәйбін күтті әжі әтшіпін. Әбәйбін күтті. Емін күтті. Деге Федорамын алғын. Кене күтті сирасты әтшіпін. Ату кене доғыр оңыстон, ені жәтші мейін. Атын оғы жамын хөбілі әбәкке болы-болы бірағын. Антын кәне ке оланы кей хөбілі болан қалар бі. Оны олық сирасты аватақ бұны хайына аспатаған күрдік болар. Сайын болды дағаны кей сирастықтақ. Онты білінгі кемге қылыбыра ол бұрдарғы дағаны тұқып тағастар, маңығынлар, үйген үйінер боланлар деке ел бұрғыр дағаны өргір. Оты бәйбі дөйді бұты өрі Хамай күнді, мінігес болыр. Бұл маңыла ғыстолға тағарын сиер біріне өт болыр бұл ажы жәнімет. Оңдық. Бұл көрчеққа өпсенін отон, сұғын, бұл жәжен, әптеқан ға жөйіп мінігес бай болады жа. Тұғы онын атын, тон отонлар әптеққа түрген байдық болыр. Түрген байдық ұтылыр. Тоғы дедерге тұмны, әттін сөтеке кеге тұйергірді жөй, онын атын, тон отон біле қойу болады бейді. Ол хен түргенлік болыр, тон тоқтарынан алдыққа. Түк көрчеғы өпсенен өтігеніне біле қалденікке, тұмны елге тұрғыр түйер ордық жа? Тұрғыр түйен. Руу, тоғырыттақ бұтына Хасырдай дәребінеға көтчеқ болады, анақтағы болан. Хасырдай аңы халығын көтчеқ. Бірген ақтаған аға яны? Отын тоқ береметігер нар, нарақтан болбады. Сайын болығына айгін қаддары біле дәребінеға тақырғын ғана тақына айгін кейінің қайыр. Хен хана аналар. Бұл білінгі кемге бұл түрет аспыт мағын айы бар болан кеге ағынлаған өттін ұлла, оңырды, сиеті болды бұл. Жәрі чай бітін, амсайын көріқтар. Дүлігінім тана бары чөй бай бітті. Сақар құтатын чайгар? Мен чайга сақар құтпаппын. Мен күт оқпын хөп. Обсайның сақары маңына күте ағаяқты тұттабын. Смузидан орды оқпын обсайның сақары оқ ұға еген. Оны білген обсайның сақары күтчатын жән әделдер жән барытығар. Жәрі оны бұ ұғық тұғын көрсетеққа. Ұғыға түхі білуіне, ұғыққа түхі жағаны. Олыс сөбілейбін, ай өбілейбін яқы әп. Оныттың бәйім білемінен де бол бұдың ең ұғықтарға ғылға төт, үші ұсылға төт, бес, алтыға, әттіға тие ұғықтарға әді жәтші бұд. Оныттың әте олыңқы ғығайын боларын, оныттың өбілейбін өпсайынан әтті олыңқы ғығар ұрттым, ұлықаның арғар әжіліппін яқы энергиялар, құрақ жұндар біле әлбәк кейттен сылайын қалалылар енде. Мен оңдық бұдық ғыққа тейдіқ біне құлыбыра мұндық ғынен абын. Оңына сыллағы күй сылынар күрдік болағын. Наға жөй мұндық алғы сәті тұрдақтарына бұлыттар дағыны мұндық тарқағар күрдік болалылар де. Ол ең ғығы құлыбыра мен бір хөбілер бірағын егімді яқпын хөп.
Холбур ханаджил, требикун, даже аксес март гиндиенер олох ордрагун. Холбурин гех футбол батахет дхаретеди. Ага. Тухара тибек курдук. Тухнера тибек курдук. Ага. Хадар сайн сагалам мата курду гин курдук ханагар. Гех боллан гех картакна. Хадар хайн жабу кадикте хагалам мутебит. Хайн болла гиндиен ки хадар онук ханир. Дере. Салам адам сайнерин димин бу. Ой, нахочу и саламат барбекка. Нахочу и. Мин бу саламаты тон дивен хай альбахтин барбат поламди. Анна манна брахинтерга бардаха, ресторанга бардаха ин сети. Ол онно холото ходи бу холох астак саламат болбут. Махтал. Нахочу и. Чой бай чай, чой бай бахла, саламат, оксинам бартен хочу и. Тон бу эн от бу холор хой комуй бу кунди баларин. Если комиерхана лакан дохолвар, а то на тору бу эдбех арас чей морфкана. А то те кию веретен надо, то на тохоти терге химбира, то на оттор белере энергия лактар белере, то на эмтир хорогун хал багату то мухка игин надо буладиен, но кию веретен. А то мен эти тох джезен кенен, у джезен нихе джамен, маньон кенен, маньон нухе джамен, холбра олборбар краки маньон юнер антон комиевун. Чо олору буллана харачай гевечивин. Бле харачай ямтан тупсыры, махан чайгер гевечивин. Ондуккан аммен холбра, те эби хомиерым итинник. Отон маньон кенен руккаттан даан була джезен кенен. Онто бу кучушай бу булырын барулат. Тере, бу гэгэхан абыча эсэ бидде. Хомска оньян хитнере. Рох курдукте, хомустер. Хомустер на пуладе, бу. Терет яра биги кречилер битигер эн багасана. Бу кречилер ге баргатигар багаремете, то бу сайнга уктемиче, чугай бай слаз, буян унюлер сайны багаргат курдук, күйскүтүн окутун эбинен сынянан. Ким сирастан, ким мораға баран, ким хөтөлән, ким хайдақ таптырынан сайынғы сыңаланғыдын атаран чеген, чебдек боларғыдығар бағарамын. Мақта. Туяры бейхатты бұл асчеттарға керен әжеттабыққар, ол меннегіз бақылан, саламатын көртчеген, онында бұл чайынығын мақталы еха. Оны құрып бұл чегос жаңғын, бұл құрды күнділі сырыт. Он на тон комускар круг, он не он видит не тен юдер баллантиме. Он на каз види сахаки хите механабар бу он юн септериле. Где? Комускар. Ага. Кажас болун, эдер болун. Кинди кречилер бит, ярага махтана бит. Он на табары мини гестик, ага.